¿Qué tal amigos de YouTube? Buenas tardes, buenas noches o buenos días, donde quiera que nos estén viendo. Les quiero hacer un pequeño tutorial de cómo probar los componentes de esta lavadora. Es una lavadora Samsung EcoBubble de 22 kilogramos con el número de modelo. A ver si lo alcanzo a enfocar. Es W22H9600KG. Bueno, para entrar al modo de prueba de este equipo, ya sea de un escaneo rápido que haga el equipo o nosotros probar componente por componente, lo único que tenemos que hacer es presionar los dos botones al mismo tiempo por 2 segundos y enseguida encenderá la pantalla. Listo, entró y se pueden percibir, hace un escaneo de todos los componentes. Como lo volvemos a activar nuevamente con el botón de inicio pausa y ahí hace el escaneo rápido de todos los componentes. Y si ustedes pudieron notarlo, a la hora de entrar a este modo de servicio en automático, entró a las válvulas, los dispensadores de detergente y de suavizante. Creo que no se alcanza a enfocar bien, pero bueno, aquí son el motor del suavizante y el motor del detergente. Vamos a entrar a probar cada uno de sus componentes. Apagamos. Y ahora lo que vamos a hacer es presionar el botón de inicio pausa por 2 segundos y enseguida el botón de encender. Y volvemos a entrar al sistema. Si se dan cuenta, en automático activó el motor del detergente y el motor del suavizante. Ahora también está haciendo el testeo del Wi-Fi, que quiere decir que bueno, está detectando si el Wi-Fi está en correcto funcionamiento. Dice Wi-Fi OK, tal vez no lo alcancen a percibir, pero bueno, ahí dice. Lo que vamos a hacer primero es presionar el botón de test en la pantalla y damos inicio pausa. Ahí está probando lo que es el seguro de la puerta, la dirección o la canasta o el motor y la bomba de las burbujas. Si presionamos pausa, desactiva todo excepto el seguro de la puerta. Ahora, ¿cómo vamos a probar los demás componentes? Vamos a probar las válvulas de entrada de agua. Si presionamos una vez, se activa la válvula de el prelavado. A ver si alcanzan a escuchar el zumbido. Creo que sí se alcanza a escuchar. Si presionamos nuevamente, vamos a escuchar la válvula del blanqueador. Si presionamos nuevamente, vamos a escuchar la válvula del agua fría. Nuevamente, el disparador de las burbujas. Y por último, la válvula del agua caliente. Creo que no alcanzo a enfocar bien mi teléfono, pero bueno, ahí se los dejo. Si volvemos a presionar, se desactivan todas. Como ven, los circulitos se iluminan de lo que está activado. Este es el de la puerta. Vamos a activar la bomba del drenado. El seguro de la tapa. Ahí se desactivó. Y ahí se activó. Espero lo puedan apreciar bien. Ahora con el botón o la tecla número 3 activamos la bomba del drenado. Yo sí la escucho. Ojalá que ustedes también. Pero ahí está. Presionamos nuevamente y activamos la bomba de las burbujas. Presionamos nuevamente, se activa para el motor. Pero bueno, ¿qué es lo que tenemos que hacer aquí? Pues darle inicio pausa para ver el giro de la canasta. Ahí, como estamos viendo, gira en sentido contrario de las manecillas del reloj. Y bueno, vuelve a girar hacia el otro sentido
de las manecillas del reloj. ¿Cómo cancelamos esta función? Bueno, pues damos inicio pausa y en automático todo se apaga. Con el número 4 vamos a probar este recuadro, que es el calentador del agua. Si bien se encendió el foquito o el punto, lo prueba por unos segundos. Si presionamos 2 veces seguidas, activa el calentador de la turbina. Tal vez a lo mejor no lo muestre, pero yo ya lo hice. Le puse las puntas del multímetro, tiene buena resistencia y hay tensión. Ahora, para probar el fan motor o el motor de la secadora, vamos a presionar el número 8. Ojalá que que lo alcancen a escuchar. Ahí está, ya se activó. Vamos a desactivar el seguro de la puerta para escuchar el aire. Espero que lo aprecien. Ahí se siente el airecito. Pues descartamos que la turbina esté fallando, pues ojalá que lo alcancen a percibir. Ahora desactivamos el fan motor o el motor de la secadora con el número 8. Cerramos la puerta y vamos a probar con el número 9, a ver si lo alcanzan a ver. Vamos a activar los motores del detergente y del suavizante. Ahí está activado el del detergente, a ver si alcanzan a escuchar. Si presionamos nuevamente, vamos a escuchar el otro motor. Ojalá que lo alcancen a percibir. Y bueno, para salir ya del modo diagnóstico, pues presionamos la tecla de encender apagar. Les voy a ser honesto, no sé cómo probar el centrifugado, pero encendemos. Le voy a hacer no la prueba, sino la voy a poner a funcionar. La voy a poner a funcionar en un ciclo. En un ciclo, ¿cuál era? Déjenme escoger. En el de en el de enjuagar y exprimir. Le quito que no enjuague, solamente exprimir, y le damos inicio. Dice que los detergentes, que la bandeja no tiene detergente ni suavizante, pero bueno, porque están vacíos. Mire, están vacíos, no tienen nada de detergente, ya está vacío, que le acabo de dar su limpieza. Y le damos OK. Nos indica 12 minutos, pero bueno, el centrifugado no lo pude hacer acá, no supe cómo, ignoro cómo hacerlo, pero bueno, ahorita les voy a mostrar cómo la canasta va a hacer su ciclo de centrifugado. Con eso descarto yo que el motor pues está, la función del centrifugado esté pues mal, porque si lo hace, si activa la bomba, si gira la canasta. Vamos a esperar unos segundos a que empiece a girar. Ahí parece que está censando. El ciclo es pues muy corto, 10 minutos. Me parece que ya cuando censa baja a 8 minutos. Y en realidad sí funciona muy bien esta lavadora. Si alguien nos pudiera apoyar en cómo por el medio del modo de prueba hacer el diagnóstico del centrifugado, pues lo apoyarían a este video. Como están viendo, pues ya está girando cada
va ahorita, bueno, pues sigue sensando, pero cada vez va a ir girando cada vez más rápido, ¿no? Va a hacer su chamba del centrifugado, ¿no? Parece que ya terminó de censar y poco a poco va haciendo el centrifugado. No sé si así sea en la prueba, pero bueno, de que centrifuga. Bueno, con eso descarto de que el ciclo de centrifugado pues esté en mal estado. Lo único que me resta pues es darle inicio, pausa, y pues con esto terminaría yo este pequeño tutorial en el cual indica cómo hace el testeo rápido y cómo a probar cada uno de sus componentes. Amigos, les espero les sirva, les guste este video. Si me pueden apoyar con un like, se los agradecería. Más adelante subiré igual más videos de estas lavadoras que tal vez sean un poco pues complejas o difícil de diagnosticar. Por mi parte es todo. Les saludo a su amigo Salvador Chávez. Cuídense mucho, Dios los bendiga. Bye bye.